Saam hlabu, nambar 13, bomnak hrang thlacamnak. Maw Bawipa, ziangtik tiang so i hngilh ding? Kumkhua in maw i hngilh ta ding? Ziangtik tiang so na mithmai na thuh hrih ding? Ziangtik tiang so hitiin ka tuar hrih ding? Ziangtik tiang so a sun a zan in ka thinlung a nat ding? Ziangtik tiang so ka ral pawl hi ka parah thu an neih ding? Maw Bawipa, ka Pathian, i zo awla i sawn hram aw. Ka thih lonak dingah ka tha tlungter sal hram aw. Ka ral pawl in, "Amah cu kan neh zo a si," tiah an ti pang ding. Ka sun ruangah an lungawi hlah hai seh. Asinain kei cun a thleng aw dah lomi na duhdawtnak ka ring. I luatter ruangah ka lung a awi zet ding. Ka parih a ṭhat ruangah Bawipa cu hla in ka thangṭhat ding.